Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let us all kneel as we pray the Jubilee prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrim of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Oh
Maya payabak po kay katamongan, impari tamo pong magmisa, Irreverendo Padre Elmer D. Magat. Ako Ginoo manalig ko kingalang kupas alugod mo, matula ko uling iligtas mo ko, dalit ko keka Ginoo, uli na ning mayap adepat mo kako. King lagyuning ipa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginoo mantabeya kay kayo. At keka antimorin, Gaganakan talang eni at sisisyan din kaya katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ika ing mibuklod king lalaki at babayi, king sakramento ning kasal, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ika ing mumutos, maging tapat la ring miyasawa, ang gaking kamatayan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu, Ika ing malugod karing anak, ayatyu king sepupunan ding karelang indu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katasana king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ing sala ning kekang katutuan, antabayana na kesana king dala ng Kristo, ding sablang tutuki kayo, isakwil da sana ing nanumang makasalangsang king mayap abalita. Itiadwan mi king kapamilatan ng ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Sirak. Ing maganakang pamagsalita, para kal kakaluguran, at ing malambot ay amano at ing lugod apakibat, kayang agkatan. Pustan mong dakal la kekang kakilala, dapot karing libo, metong mong tune malapit keka. Nung bisa kang tune kakaluguran, subukan me pamu, at eka binang mirarapal magtiwala keya. Uling ating kakaluguran, amanatiling kakaluguran, nung iti keya makapaldan. Dapot painggulutan ka, misa nating kang problema. Hati namang kakaluguran, amaging meto nga kasalang, misasalbag king kekang kamarinayan, mipabalo king pamipateyo. Hati namang kakaluguran, amaki pangan pakeka, dapot nakabalong antabayanan, king oras ning kaligaligan. Potang masanting ing kabilyan, iyo ing kadwa mong katawan, piutos-utos pati na kekang alipan. Dapot king oras ning kasakitan, gulutan na ka, at salikot ya pa keka. Dumayo ka karing kasalang mo, kalubos magpaubaya karing sablang kakaluguran mo. Ing tapat akakaluguran, metong yang matibe santungan. Nino mang manakit metong menakit yawaring maragul
apibandyan. Ing tapat akakaluguran, masuka dayalaga, alang kwaltang katimbang na ulaga. Ing tapat akakaluguran, yo ing lunas amakaligtas biye. Ing antikeyo, malagwan ing akit, ning ating takot king Diyos. Huling nino mang ating takot king Diyos, panugali na makayagpang kaniti, at nung nanuya, makanyanya naman ing kakalugurana. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Antabayanan mo ko Ginoo king dalan ning kekang kautusan. Antabayanan mo ko Ginoo, king dalaning kekang kautusan. Ginoo, pupurian da ka, kekang tuntunan ka ko ituro mula. Tutula ko karing utos mo, ekula kalingwan ding kekang amano. Antabayanan mo ko Ginoo, king dalaning kekang kautusan. Mata ko keka lang ibuklat, bangka ko lang akit, ding makapagmulala ng kaututuan ning kekang kautusan. Saupan mo ko kung kakulang ayintindihan, ding kekang kautusan ading dapat mong pagmumulalan kakung pibule-bulayan. Antabayanan mo ko Ginoo, king dalaning kekang kautusan. Pagkaluban mo kong pamanalastas, banking mabilog kong puso kakulang atuparan, ding kekang kautusan. Papangatilyan mo kong maminto, karing kekang kautusan, uling kareti, ing ligaya, kekong kamtan. Antabayanan mo ko Ginoo, king dalaning kekang kautusan. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ing amano ning Ginoo manatili kapilanman. Iting amano yaing mayap abalita, ami panaral kaya kayo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ing Ginoo mantabeya kay kayo. At kaya kan tumurin, Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Marcos. ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ito, Jesus mintaya king sakop ning Judea at dinalakit siya king ilog na ning Jordan. Pasibayo ring pilupungan ding dakalataw, antimo ing sadya ng daraptan, tiro nala. Linapit la kaya ring mapilan a pariseyo, burireng pakirakpan king pamagsalita na. Sabyan mo kay kami, ngarang kinutang, ipayintulot na ning kakatamong batas, ing idiborsyune ning lalaki ing asawa na, nga ng Jesus karela, nano ing kautusan, abin niya ng Moises kay kayo, ngara namang may kibat kayo, pepayintulot ng Moises, ing gawayang kasulatan king diborsyo ing lalaki, kay ba't malyari na lang mikawani. Sinabi ng Jesus karela, sinulat ng Moises kay kayo iting tuntunan, uling tutu kayong masakit ituro, dapat kanita pang kamumulan, inyang lelanganan ng Diyosing sabla,
lelangan na lang lalaki at babay ring tao, at uli na niti, lakwane ning lalaki, itatana at iimana, at makyabeya king kayang asawa, at ilang adwa maging metong la, inya enala mabilang adwa, none metong lamu, ding piya bena ning Diyos, enala sukat pikawanyan ning tao, inyang karina labale, pasibayo ring alagad, kit nanday Jesus tungkol kaniting bage. Sinabi na karela, ing lalaking kawani king asawa na, at makyasawaya king aliwa, may kakasalaya laban king kayang asawa, makipangalugudyo. Antimurin ing babaying kawani king asawa na, at makyasawaya king aliwa, makipangalugudyo. Ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po, Kekongan. Ing kakatamong mumunang pamamasa, ibat king libro ng Sirak, tungkol ya king pamaki kaluguran, friendship, at nung nanuya ing metong at tune kaluguran, sa sabyana ning pamamasa, lawen lapamu, lawen lang masalese, deng kaluguran mo, pota fair weather friends la, atin tamong ausan fair weather friends, ating kaluguran, kabang alilibrimo king Macdo o king Jollibee, kaluguran mula, potang ala na kang paglibri, emono kaluguran. Ilapin deng fair weather friends den, istong masaleseng kabilyan, kaluguran mula, pero ustong masipit na ing pamangailangan, emono kaluguran. Inyapin naman king ebanghelyo ing pamakyasawa, dapat ing asawa mo mumunang dili tunemeng kaluguran. Ing tunay kaluguran agyang balo na la ring sekreto mo, nga na ning mumunang pamamasa, eno panyabyan, yang makibalo king sekreto mo, yang makibalo king kekang pangataw, at enaka sa salbag akamarinayan. Pero bakit ing pamakyasawa mumuliya king pamikawani? By the way, malino po king kekatamong gospel reading, God is against divorce. Ketiking Pilipinas may approve ni ing divorce. King Kongreso inapprove da ni ing divorce. Buri na sabyan, ding miyasawa malyarinong mikawani. Anytime, nabisalang mikawani. King gospel tamo apansinan ko, ing lalaki, ya ing mididiborsyo, king kayang asawa. Makalunos no man deng babay, inya siguro ngening kasalukuyan, deng babay ilang maralas, maglakwan kareng-karelang asawa. Potang erano agyu, potang namaging tutu, itang karelang sinumpa, keni kingarap na ning altar, for better or for worse, for richer and for poorer, in sickness and in health, until death do us part, ang eni aliwane. For better and not
for worse, for richer, potang ka bangating kampera, but not, never for poorer, potang ala na kampera lakwanda ka. In sickness and in health nga na dapat pero ngeni, in health but not in sickness, until divorce do us part. O ba't makanyan? Ing apong Ginoo sinabi ng malino, king ebanghelyo tamo, masyas tabuntok, masakit tang ituru, anya i Moises, peyagana ing pamikawani, pero para king apong Ginoo, alang pamikawani, lalo na kareng miyasawa at kareng tune may kaluguran. Talakad tapo ngeni para king panalangin ding malda at mitmong kapanaligan talang iarap king Ginoo ring kay katamong panalangin. Pakiramdaman ala ring mamaus kaya inyangatang sumabi bisan metungan mo king lugod o Ginoo. Bisan metong muke king lugod, O Ginoo. Para king kabilugan na balayan ning Diyos, apalaganap do sana at asane kimbera ding aral ning Ginoo, tungkol king gusto at marangal apami bebe ning pamilya, ipanalangin ta king Ginoo. Bisan metong muke king lugod, O Ginoo. Para kareng magsadyang pakasal, pakibalwan do sanang masalese, ring katungkulan na umerang tanggapan, at iyak maring karelang paintungo labi, king kaburianing Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Bisan metong muke king lugod, O Ginoo. Para kareng pamilyang Kristiyana, manatili lasanang tapat king metong at metong, midamayan king kasakitan at ligaya, at mabibe king pamisan metong at lugod, ipanalangin ta king Ginoo. Bisan metong muke king lugod, O Ginoo. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginoo. Bisan metong muke king lugod, O Ginoo. Ipaming malugod, biryan mong mibayitya ing kang anak, ban mi katawan tao, at mibili lalam ning pamaningat di Jose at Maria. Maging pialimbawanan miya sana ing banal ng pamilya ning Nazaret. Itiadwan mi, king lagyo ng Kristong Ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap miya iting tinape adarawon mi keka. Tinapeng ibat king gabun at pipagalaning tao, ban para ke kami magawang tinape ning biye. Mipuri ay Diyos, kapilan man.
Mepuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting alak adaraon mi keka, alak ay ba't karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipuriyain Diyos, kapilan man. Ginawa pang palanas. Manalangin kayo ngeni kapatad, bandeting kekatang daon, matanggapla arapaning Diyos, sipang mayupayang totoo. Tagapanes sana ning Ginoo, itindaon karing gamat mo. King ikapuri ang pong ikaligaya ning lagyo na. King ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. Oy paming miglalang, samantalang yayampang miya iting ayin, ingke kaming pamanyamba, king espiritu at king katutuan, pagdala na kesanang kaligtasan, iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabeya ke kayo, At kekon timuri, itasyula ding puso yu, makatas na lang King Ginoo. pasalamatan tayo ing ginawa Diyos tamu. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi, king dalise lugod pagmasusyan mi, ing kayang kamatayan, king mabye kasalpantayanan, papasyag mi, ing kayang pangasubling mebye, king ganap akapanaligan, panayan mi, ing panyatang ng mitmong kaligayan. Ulinita kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, ngaming ang kakanta. Banal, banal. Ing Ginoo, Diyos mayupaya, mit muyaing banwa, ating labwat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo, nuan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo, nuan yung daratang, king lagyu, ning Ginoo. Tunay kapin banaloy pa ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana retingayin, king espiritu mo ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon ko sang loob king pamaylas at kamatayan kinuwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Pirasune at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti ya ing kanakong katawan amidaon para ke kayo.
Makanyan mo naman kay ba't ning apunan kinuha ng kalis pasabayang pepasalamat keka. Binyan iti ka rin kayang disipulo at ingana. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan niya iting Tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang pasyag ang gana, king datang ka, king kekang likaya. Inyang ni gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo. Darawon mi yakeka iting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad harapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban miganap ya king lugod kambe ng Francisco ake kaming Papa, Di Florentino at Pasiano ake kaming Obispo, Inolasco, John Paul, Mark Anthony at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye at ding sablang mayang unabiye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga, bankam benang Maria ing Birhen induning Diyos, kaya benang San Jose, kambering apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panawon. Purian dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamo king ipa karingamanong tiruning Ginu kaya katamu. Ipami ayat chubanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo. Mi pamintuan ing lugmo kaya tisulip ante banwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi keka. Antiing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya pa'y Saul king tuksu, nunay ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginu king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupan ing kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kekaming talapangabos. Uling kekayang kayarian at ing kayupayan, ang poing ligaya manggaman king alangangga. O Ginoming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan,
Nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kekang iglesia, pamayapan me at bilugan agpangking kaburyan mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo paratisanang mantabe ke kayungan. At keka antimor. Bakit tangeni ing mikakametong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, biyem mo kaya kaming kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, mapaladlangan ding mayawos king apuna ning kordero. Ginoo, yak matampang tanggap keka, dapat ikasme nga mano mo at kumayap na ko. Kakong pamalita, sablang makapagmula lang dapat mo. Keka tumula ko at magsaya ko. Puriyan keing lagyo mo, o ginong kakatas-katasan.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, kapamilatan iting sakramento, gagawan mo keng kayagom ng Kristo, kapamilataning pamagkapilit ming makiwangis kayo ketiking yatu, dasan misana ing pamakirake king kayang ligaya karin banwa. Anong nuya mabibiyet magari kambemo at ning Espiritu Santo, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Ing ginumantabeya ke kayo, At kekan timurin, idukuyo ring buntok yu, ginubendisyonan mesa ng balang metong ke kamingeni, pagkaluban mo king masayang aldo, mitmo king kakaluguran, bendisyonan mula ring may asawa, ban kanita manatili lang tapat king metong at metong ang gaking kamatayan, antimo ing adwan mo ke kami. Bendisyonan mula ring mag-birthday, ding mag-anniversary, at ding masakit, lalong-lalo na bendisyonan mula ring mikaluguran at miyasawa. Tiadwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo nga ning Diyos sa mayupaya, ing Iba at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mearine, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.